saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Sya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatene watinda nesa. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Stephen Mwema, na twĩna maũndũ me kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye. Twambĩĩsye namo katĩ ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Given the recurring pattern of organized political violence, we call upon the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court, ICC, to closely monitor developments in Kenya. Ũlei kumanĩa mavithũkĩa kwa Linda Mwananchi wa kyumwa mũvĩtu maenda matambya moswe. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omolo. Anataka kususha ghasia ndio uchaguzi iahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti. Because amejua anaenda nyumbani. Chairman anaitwa Ethekon, ni mtu ya Ruto. Akisema ati kama iko shida, uchaguzi hawezi fanyika. Gachagua asya Mũsumbĩ Ruto aete mbũlĩli mbũmbanonĩ sya ũlei nĩ kenda ũsakũani tũendete ũkũĩw'e. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Tunaongeza speed ya kwenda Sugoi, tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Adui ingine ya Kenya ni ile mashida Wakenya wanapitia. Ndindi Nyoro kũtwaĩsya ndambũka ya kĩũteti ayasya ũvalũku ũla wĩ Kenya ũetetwe nĩ Mũsumbĩ Ruto. Mi naona sasa hata mimi sijui nitafanya nini, kwa sababu huyo mtoto wangu ndio alikuwa tegemeo na hata sina mwingine, na huyo bibi yake pia hana kazi. Na silikalĩ ya Makueni kũthokea mĩsyĩ ya ala manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ Kĩlĩlĩ Kalamba na kũmakiakisya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye. Ndongoi sya kĩũteti sya ũlei nĩsyaumanĩa syĩko sya ithokoo sya ila inakũsĩwe kauntinĩ ya Homa Bay, ĩla ĩkundi ya Linda Mwananchi inavikĩte ku kũtwaĩsya mbũmbano sya kĩũteti. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa PLP Martha Karua na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaweta kana kũtũmĩwa kwa mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ma ũlei nĩkũtonya kũete mũisyo wa ũthasyo na kũmina ũmwe wa Kenya, vala menda ũkunĩkĩli wĩkwe ĩũlũ wa ithokoo syonthe vate na kũvathũla. Mwaka nũkũtũelesya. Kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩsyokĩlya wasya wasyo kwelekela kwongeleka kwa syĩko sya ithokoo sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, maiweta kana kĩĩ ta kĩkonzya ũũmwe wa Kenya na kũvinyĩĩa ũthasyo woo. Within a remarkably short period, Kenyans have witnessed reported attacks involving former Deputy President Rigathi Gachagua in Rongai constituency, Nakuru County, an attack involving Doctor Fred Matiang'i at Mulot in Bomet County, and the horrifying violence surrounding the Linda Mwananchi rally in Homa Bay and previously in Keumbu in Kisii County. Incidents of political violence witnessed in different parts of Kenya can no longer be dismissed as isolated confrontations between rival political supporters. Taken together, they reveal a disturbing pattern that raises fundamental questions about the neutrality of our security institutions, the protection of constitutional freedoms, and ultimately, whether Kenya is being adequately prepared for a peaceful, free, and credible general election in 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwona atongoi ma ngalĩko ya ũlei, andĩki ma maũvoo ũndũ ũmwe na ene nthĩ maivĩthũkĩwa, na vala makũlya ũkunĩkĩli wĩkwe, ala meũkwatĩkana na mavĩtyo mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. These incidents require independent investigations. Of particular concern are accounts that some attacks occurred in the presence or within the operational reach of police officers. The government must explain how organized groups of armed civilians can repeatedly mobilize, move openly, attack political leaders, journalists, citizens, and even police officers, and apparently operate with such confidence. Ngwatanĩo ĩno ya ũlei nĩyatangaasa kwambĩĩa nzama yĩ mwanya ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene, na vala mekũete vamwe nĩ ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani ũsu ũkethĩwa na umĩlu. We are calling on people of goodwill to join us in forming a People's Forum for Electoral Preparedness that will be coordinated by the former Chief Justice, Honorable David Maraga, former Attorney General, Honorable Justin Muturi, and Honorable Karori Omondi on the 9th of October 2026. I repeat, the three will be coordinating a People's Forum which has been scheduled for the 9th of October this year. The future of Kenya will not be determined by militias or fear. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta mwaka mweũ. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya, atongoi ma Ũkambanĩ nĩmakũlw'a maeke kũvindya kavindanĩ kala mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũkũmwa nĩ amwe ma ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Wĩtano ũla umw'e nĩ mwene kĩvĩla wa Avocado Summit, Ernest Kioko Ngunga. Ngunga aneena ũũ kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kyathĩnĩ kya kũmina masomo ma amanyĩw'a ma kĩsomo kya kompyuta ala nĩ amũika ala maminie kĩlasi kya Form 4, o ũndũ ũmwe na andũ akũũ kũũya wadinĩ ya Kĩtete Kĩsaũ. Nake Titus nĩwe ũkũtũelesya. Ngunga na ũla ũvikĩte kanisanĩ wa ABC Tawa kyathĩnĩ kya kũmina masomo kwa amanyĩw'a ma kĩsomo kya kompyuta, nũumya ũkũlyo kwĩ atongoi ma ĩlembeta ya Ũkamba kũeka kũkilya kavindanĩ kala mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũkũumwa nĩ amwe ma ateti kuma Ũkambanĩ. Aiweta kana ũla ũkũuma Kalonzo nũkwonanwa nake. Nĩsaanĩw'a mũno ajumbe maoni. Mheshimiwa witũ, mũsumbĩ witũ Kalonzo ayĩumwa nĩ opponents maitũ na ivindya. Nyie nĩngwenda kwasya kana nĩũngamĩte na Kalonzo, na mũndũ ũla ũnũũneenea Kalonzo vaa naĩ, nĩtĩĩkala nthĩ atũtavye evũthya mũsumbĩ witũ nĩkĩ, na tĩimũtavya kana vaa kwitũ Mboonĩ nĩ va Wiper na vai ngewa ĩngĩ yĩsa kũewa. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala wamathuthya amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, nĩ kana kũmatonyethya kũmũsakũa Kalonzo kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũkũlya andũ ma Mboonĩ mũno vyũ, mbee, kĩla mũndũ a make sure ena kula nĩ kenda 2027 tose ũsumbĩ. Amwe ma amũika na ala matetheka na kĩsomo kya kompyuta nĩmaweta yu mena ĩvuso ĩseo ya kũmantha myanya ya mawĩa maovisinĩ, vala nthĩnĩ wa ũneeni woo maweta kana mo me ĩtina wa Kalonzo. Tunasoma, and then inasaidia na walipoteza hiyo opportunity, warudi tena, ikikuja tena wa join, and then itawasaidia kwa future. Unaweza apply anywhere kazi, alafu inaweza kusaidia hadi pia, like, unaweza jianzishia kazi juu uko na hiyo skill na ikusaidie sana. Naweza apply kazi in any company. Nĩtũthi kũ apply wĩa kũu makambuninĩ na kombyũtanĩ vala tũtonya. Andũ ala maendee na ũthiũũkya ndeto sya kwasya kana nĩtwĩsĩ nĩmekwenda kũka kũu kwitũ ngalĩko sya tũlĩmanĩ no kwondũ wa kũtũete mbesa. Ithyĩ nĩtũkwasya mbesa syũke, but ithyĩ andũ ma kũu Mboonĩ kana Makueni, ithyĩ twaĩtye nĩ one term. Twĩ na ndeto mbingĩ, twĩasya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte wa ũkua kĩvevelo kya ũtongoesya nthĩ yaitũ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kanisanĩ wa ABC Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya, ta nzĩa ya kũsianĩa amũika na kũtũmĩka naĩ kĩsiasa kana kũlikĩlĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, yu ovisi wa mũyumbe wa Mvita, Mohamed Sud Machele, wĩ mũamba na ikundi ya Red Cross na silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa nĩyũngamĩe amũika 100 kuma Mvita kũkwata maũvundĩsyo me mwanya ma kũkitana na maũndũ ma mbanga. Maũvundĩsyo me mwanya aa meĩthĩwa ma kĩlungu kya syumwa itatũ, vala amũika mekwĩthĩwa maikwata ũtũĩka wa kũkitana na mbanga sya mwaki na sya kĩw'ũnĩ, o vamwe na maũndũ ma first aid. Angelina Musee nũkũtũelesya. Neena kavindanĩ kala mavingũa maũvundĩsyo aa kwĩ amũika 100, mũyumbe wa Mvita, Mohamed Sud Machele, nĩwaweta kana walany'o ũũ ũvanĩte kũmokĩlya amũika kĩũkwati. Vijana, nafikiri wiki nzima hii kila ward mumeitwa kiward, si ndio? Leo tuko hapa vijana 100 ndo tumeanza. Na hii response team ina nafasi ya kila mmoja, haitobagua mtu. Kila mmoja yuko, yuakaribishwa. Nĩwaweta kana methĩwa maikwata maũvundĩsyo meũkonea kũkitana na mbanga sya mwaki sya kĩw'ũnĩ o vamwe na maũndũ meũkonea first aid. Haja yetu kubwa ni kuangalia njia gani tutasaidia community mitaani kwetu. Kuna changamoto nyingi, na nimeona badala ya kuidentify vijana na kuambia response team kungojea, lazima mwanzo wapate masomo. Kwa hivyo, hayo ndio mambo ambayo tutayasoma. Pia vile vile tutakuwa na fursa ya kuwaonyesha yale masuala ya disaster management pale nyanjani, ambayo tunaita community based, at the community level, pale nyanjani, ukiwa pale nyumbani, unafanya nini? Kavindanĩ kau, komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Mvita, Nicholas Cheruiyot, nĩwamakũlya amũika maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya kĩsiasa yĩkinyĩĩte mũno. Ningeomba wazazi tuangalie watoto wetu, tukae chini na watoto wetu, tuongee, tuhakikishe kwamba tunapoenda mbele tunaweka amani. Iko watu watatumia vijana kwa njia ambaye si mzuri, ile inaitwa goonism. Unajua maneno ya goons? Hiyo hatutapenda. Vijana wafanye kazi mzuri, wajihusishe na maneno ya michezo, wajihusishe na mambo ambayo inasaidia jamii, lakini uhuni haitapeleka mtu mahali. Tumesikizana? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Aũme nĩmendeka kũtũmĩa mwanya ũla manengetwe nĩ Ngai wa kũtongoesya mĩsyĩ yoo nzikaĩonĩ sya kũsangĩa mwĩana wa nthĩ. Profesa Nzioki aineenea kũya Kangonde ĩvindanĩ ya ũmbano wa aũme, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kũsakũa atongoi ala me na ũkĩi wa Ngai, me na mĩtuo mĩseo na me na ndaĩa kwa kanisa. Mũsaũ nĩwaũtũelesya. Profesa Nzioki aineenea kĩkalonĩ kya aũme ma ĩkanisa ya AIC kũya Kangonde Masinga, nĩwaweta aũme mena wĩa wa Ngai wa kũtethya ĩkanisanĩ kavindanĩ kala matongoesye mĩsyĩ o na isionĩ sya ndũanĩ. Ũmũnthĩ vaa ve aũme, Ngai witũ nĩ Ngai ũtwĩtaa tũlike wĩanĩ. Ĩa mũnyanyau, Ngai atwĩtaa tũlike wĩanĩ. Ndwaĩle kwĩtwa nĩ Ngai na ũyũka, na ũyũkala ta Red Sea. Nĩwĩsĩ Red Sea? Yĩthwaa yĩ dead. Nĩmũngwatĩtye? Waikũũya Israeli. Yo ĩkĩtaa ũvokea, lakini ndĩ kyaũ? Ndĩ outlet. Lakini Ngai witũ atwĩtaa nĩ kenda tũlike wĩanĩ, tũthũkũme wĩa wake, na nũtwĩtaa nĩ kenda twĩane, twĩane kĩ-veva, twĩane kĩ-maũsũanĩo, nĩ kenda tũendeesye family sitũ, tũendeesye community yitũ, na tũiendeesya wĩa wake na mbee. Ngai ũndũ wa mbee ũla weekie waĩ kũmba nthĩ. Na oomba nthĩ, eekĩa vo mũthenya wa thanthatũ Adamu na Awa, na amanenga wĩa. Kwoou kĩla mũndũ, kĩla mũndũũme wĩ vaa, Ngai ũkwĩtĩte nũkũnengete wĩa, na no ũseo ũkekũlya, we Ngai anengete wĩa wĩva nĩ kũũ ĩũlũ wa nthĩ? O ĩngĩ, Nzioki nĩwamenda kũendeea kũvoyea na kũtw'ĩka atongoi, kũu aimathuthya kũsakũa atongoi mena kĩkĩo kwa Ngai o vamwe na ĩkanisa. Mwaka ũkĩte, tĩkentha tĩimantha atongoi, na mũno mũno ala tĩ ma kũkũ Masinga. Na mũtongoi, vata wa mũtongoi, nũndũ nyie nĩ profesa wa ũtongoi, nĩ kumya andũ vaa vaa, amatwae vaaya. Ĩla tũũka ũmantha atongoi, tĩikasakũe tũ mũndũ ũvw'aa Dead Sea. Mũndũ wa ũkĩta kwĩka ata o kũthi na ayĩkala ũkesa ĩthĩa ndena movement. No ũseo tũmanthe mũndũ ũtonya ũtumya vaa vaa, akatũtwaa vaaya, ithyĩ ta andũ ma Masinga. Tĩsakũe andũ makĩĩte Ngai, Ĩikasakũe andũ meũvũthya ĩkanisa. Tũmanthe atongoi, atongoi matonya ĩthukĩĩsye ĩkanisa, atongoi matonya kwona mwelekeo, na ĩndĩ mayĩthukĩĩsya andũ ma Ngai, lakini ti atongoi mate na mwelekeo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto etũmĩa minista mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen o vamwe na Raymond Omolo kũete mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti, kwananga mũuo na kũũmĩsya ene nthĩ nĩ kana ũkwata mwanya wa kũĩsya ũsakũaninĩ wa mwakanĩ tũendete wa 2027. O ĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana mĩvango ĩla Mũsumbĩ Ruto ũkwenda kũtũmĩa yĩsyaa matunda, na nĩwaĩlĩte kũmanya kana no nginya ũsakũani tũendete ũtwaĩw'e ĩvinda ĩla ũvangĩĩwe, na ĩngĩ aimanya kana akasindwa nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu. Caro nũkũtũelesya. Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto aiweta ta we wĩthĩĩtwe aitũmĩa Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo kũete mbũlĩli kũlua nduthi mĩkutanonĩ ya kĩũteti ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũvuĩa ithokoo nĩ kana kũkwata ĩvuso ya kũkũĩĩsya ũsakũani wa mwaka ũkĩte wa 2027. Aineenea kũya kauntinĩ ya Nyeri kavindanĩ kala ekomanĩte na amwe ma ateti kyamanĩ kya DCP kuma kauntinĩ ya Laikipia, Gachagua nĩwamũtavya President William Ruto eyũmbany'e kwĩnũka mwaka ũkĩte, na kana ũsakũani wa nthĩ ya Kenya wĩkalea kũendeea nũndũ wa syĩko syake sya ũseleke. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omolo. Anataka kususha ghasia ndio uchaguzi iahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti because amejua anaenda nyumbani. All these goonisms you are seeing, they are 104 gangs. They are being funded by Murkomen and Omolo to cause chaos in the country so that they can postpone the general election. And that is why umeona huyu chairman anaitwa Ethekon, ni mtu ya Ruto, akisema ati kama iko shida uchaguzi hawezi fanyika. And then wamekubaliana na Ruto, "We toa ghasia, lete fujo, alafu mimi niahirishe uchaguzi." I want to tell Ethekon, the constitution of Kenya is very clear that an election for the president and all other leaders must be held every 5 years. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaweta kana ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku mũno, na kĩtuminĩ kĩĩ nũkũendeea na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmaasya mũĩkĩĩo woo kũla kwĩ Ruto kĩthitonĩ kya kũalyũla ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ ũkĩte. In these areas, kwanza hii ya mlima, will persuade everybody to vote against Ruto. Will persuade everybody to be on our side to the extent that Ruto atakosa agents. Akitafuta mtu ya kusimamia kura yake anakuta haku, si ndio? That's what we are going to do. We are not saying tutazuia agent. No, we are saying atajaribu kuuliza nani atakuwa agent. Mtu anasema, "Wacha nifikirie." Akimuuliza anasema, "Wacha niulize bibi." Kwanza ukisikia mtu amesema, "Wacha niulize bibi," hiyo maneno amekataa. Unajua, mimi najua hii watu wetu. Ukienda kununua plot na mtu hataki kuuza, anasema, "Ni sawa, nimesikia. Wacha niongee na ma." Unajua amekataa? O ĩngĩ, Gachagua nĩwaumbũla kana ve amwe ma atongoi malikile silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, na ũsu waĩ wonany'o mũseo wa kana President William Ruto ndatongoesya ĩvinda ya kelĩ nthĩ ya Kenya, nũndũ nĩmesĩkĩe nĩ ene nthĩ ti atongoi aseo. Saa ile hii Junet Mohamed, huyu Professor Makau Mutua, huyu Oburu ameenda kwa Ruto, ndio tulijua Ruto ameanguka, tumemshinda. Those people are bad omen to any leader. Any side they, walikaa na Raila for 5 years. Raila anakuwa na umaarufu. Hiyo watu wanachokora because they are bad omen. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV nĩ Karo wa Mũnyoki. Sese ngewa ĩsu nĩyo ĩtumĩte nĩ ũkũlya atĩ, nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto enda kũete ithokoo nĩ kenda ũsakũani mũnene wa 2027 ũkũiwe kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ? nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto enda kũete ithokoo nĩ kenda ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 ũkuĩwe kwa kĩlungu kya myaka 2. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo wete kwĩsĩla 23915 nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ wa mbĩsĩ na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ndũkũtha tũisoma ũtũmani waku. W'o wendo nĩ kyaũ? Mwakwata syana, wendo nĩwolekaa. Ũ wendo wolawa nĩ kyaũ? Nĩ ata tũtonya kwĩka nĩ kana wendo ũla waĩ wa mbee ũkeendeea kwakana ũte kũvoa? Kwatĩanĩa na Aunty Caro na mũtai wa mĩtwaano Bishop Honorable Jonathan Muthoka nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathama ka Wendo kĩla mũthenya wa Wakatatũ kwambĩĩa saa 4 sya ũtukũ nginya saa 6 sya ũtukũ, tũitũngĩĩa wendo, ngoo na ngoo ikĩneena ĩmwe. Nĩ Kathama ka Wendo, vala kĩla ngoo ĩtindĩaa. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 8 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers Building, Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta, wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasei na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 20 twĩ Kĩkĩma Mbooni Victoria Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta, wa katano matukũ 21 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, na yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩyathana kũtetheesya maũndũnĩ ma mathiko kwa mĩsyĩ ya ala manatiiwe nĩ endwa moo mbanganĩ ya lelũ ĩla ĩneekĩkie Maũmba Kĩlĩlĩ Kalamba Wakatano mũvĩtu. Kĩĩ kyeethĩwa ĩla andũ ma mĩsyĩ ĩno mekomanĩte vamwe kĩsionĩ kya Nthongoni Kibwezi kya wumĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni kwa kyathĩ kya mboya na kũmalilikana endwa moo. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Mena kĩo kingĩ, andũ ma mĩsyĩ ĩtiĩtwe nĩ andũ moo nĩmaweta kana mbanga ĩsu ya Wakatano mũvĩtu nĩnamakũnie mũno. Ukiangalia wenye waliachwa, waliaga dunia kama mababa ndo walikuwa the breadwinners, na ndio walikuwa wana facilitate education, na hizo familia zina watoto wadogo, wamama wengine hata wajui wataanzia maisha wapi. So mimi hata alikuwa ameniambia anarudi, sikuwa naona kama wanaweza pata ajali. Wanakaa kama wamechanganyikiwa. Wanaongea stories za kiajabu. So hao manusura bado wanahitaji counseling services, because bado they are traumatized. Mĩsyĩ yĩkaĩla andũ ma ngoo sya ũlau kũũngama namo maithika endwa moo Wathanthatũ ũũkĩte. Mi naona sasa hata mimi sijui nitafanya nini, kwa sababu huyo mtoto wangu ndio alikuwa tegemeo na hata sina mwingine, na huyo bibi yake pia hana kazi. Silikalĩ ya Makueni yĩendee kũĩkĩĩthya kana andũ ala manaũmĩie meyuto mana ma atongoi namo nĩmekaĩla mateleva kwĩtha me metho malelũnĩ. Madriver wote, waendeshaji wa barabara, wa motorbikes, everybody ambaye anaingia kwa barabara, tukue careful. Wewe mwenyewe ulichunge na uchunge wale ambao umebeba, na pia uchunge raia ambao wanatembea na miguu. Ile ya muhimu kwa wakati huu ni kufariji na kupatia familia pole. Mũtongoi TV kuma Nthongoni Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Amũika Kĩtui nĩmakũlw'a kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa mwakanĩ wa 2027 kwa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nzikaonĩ sya kũtata kũvĩndũa ũtongoi ũla ũtaĩlĩte. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ Mũthembi Julius Mũthamba wa kĩvalo kya Kabati kavindanĩ kala meethĩwa na ndambũka ya amũika ma mũĩkĩĩo wa Kĩkatoleki Kĩtui ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ũkũweta mwoo wa maendeeo ta wonzu wa ũiiti masivitalĩnĩ Kĩtui ũkavetwa nĩ ũnyuvi mũseo mwakanĩ wa 2027 na kũmenda amũika meyũmbany'e kwondũ wa ũsakũani mũnene. Onesmus. Amũika Kĩtui nĩmendeka kwambĩĩsya ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 kwa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ Mũthembi Julius Mũthamba wa kĩvalo kya Kabati ĩla Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua kavindanĩ kala wethĩwa na ndambũka na amũika ma mũĩkĩĩo wa kanisa wa Kĩkatoleki. Zima tuweze kuchukua kura, wale tumemaliza shule tuchukue vitambulisho, tuweze kuchukua kura ili mwaka ujao tupige kura. Kwa nini kuna umuhimu wa kupiga kura? If you do good election, unachangia elimu mzuri na kazi. Tukipiga kura, we are going to have good education. Kuna changamoto ya masomo, kuna changamoto ya kulipa fees shule, kuna changamoto hata ya pesa ya shule kuchelewa, lakini if we vote well, tutaweza kusoma vizuri. Mũthamba ĩweta kana ũnyuvani wa mwaka wa 2027 nĩw'o ũkaete maũvĩndũku ma maendeeo. Ĩweta kana ene nthĩ nĩmanyamaĩte mũno kwa kũkosa ndawa masivitalĩnĩ, malelũ mathũku, katĩ wa maũndũ angĩ. Health care. Health care, matibabu mazuri. Wengi wenu mnajua penye tuko. Ukienda hospitali kutoka hapa Kauwi mpaka Kitui, hakuna dawa. Na dawa imekosekana kwa sababu ya uongozi mbaya. Na kwa hivyo, tukipiga kura vizuri, tutachagua viongozi ambao hawaajiri madaktari wanakuja kutuibia dawa, kwa sababu kama kuna wanaangalia vizuri, tutaenda hospitali tupate dawa. Ĩngĩ Mũthamba nĩwendete ateti kũeka kũtũmĩa amũika kũtwaĩsya nduuthĩ mĩkutanonĩ ya ateti ala angĩ. Na ũnĩ woo wĩtengemea ũndũ maya suo na kũu twĩka mekie kaũndũ ma violence. Ethĩai tũkwatĩa kĩla tũnonie kũya Homa Bay. Tũkona ũndũ siasa sinatũmie ta goons. Vai kĩndũ kyovithwa yu, ve na goons sya silikalĩ na ve na goons sya upinzani. Kĩla andũ me na goons syoo, na thĩna metũmĩa syana, na vu twasya atongoi monthe me ngalĩkonĩ ya silikalĩ, me ngalĩkonĩ ya upinzani, maeke kũtũmĩa syana katika kaũ na kwĩkĩanĩsw'a na kũtumwa na syana syasya thayũ na andũ ala angĩ. Na wĩ o vo, mũthembi ũũ nĩwenda President William Ruto kũeka kwĩkĩsya ndeto President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na atongoi kũeka kũtũmĩa ndeto itonya kũete mingĩanĩsye na ithokoo vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩkany'a ndeto kwa President Ruto na President Uhuru Kenyatta, the retired president, na andũ moo kwĩkany'a ndeto makwete kwingĩanĩsya andũ. Na nĩtũkwasya Ruto mena Kenyatta na atongoi, ũmwe nĩ sitting president, ũngĩ nĩ retired president. Mayamba kwĩtĩkĩla kwĩkanĩsya ndeto nũndũ wa kwĩthĩa ũmwe e represent kabila ĩna vyũ ya Kikuyu, ũngĩ nĩ ya Kalenjin. Na twaingĩanĩsya andũ asu, twĩthĩa twananga nthĩ, na kũu twasya me exercise a lot of restraint with the, ti lasima masũngĩane ndeto imwe in public, nũndũ ũu makwĩka meka kwingĩanĩsya andũ, na kwoou matate kwĩthĩwa peacemakers, nũndũ nĩ statesmen, matonye kũete ũseo na maeke kwenda kũtũmĩa ndeto itonya kũete mĩvalaa katika nthĩ tũkwĩmbanĩsya ũsakũani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya twĩthi ũthyũmũonĩ, twaendete na ũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto enda kũete ithokoo nĩ kenda ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027 ũkũĩw'e kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ. 23915, Mũtongoi TV. SMS wasĩtye, Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ, andũ asu mekũete ithokoo makunĩkĩlwe vyũ na mayosewa hatua mamanyĩka. Nĩ mũvea, tũi ithyũmũonĩ nĩtũkĩte. Kĩla mũndũ aiya mbesa syake nthĩnĩ wa sacco, wendi na wĩkwatyo wake nĩ kũĩkĩĩthĩw'a ũsũvĩĩku wa mbesa isu. Ĩndĩ yu ũũ tiw'o maũndũ mailye kwa amemba ma Univision DT Sacco ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Kitui. Mister Chairman, kuna memba ameuliza hiyo 100 inaenda wapi? Hujajibu. Kĩla mwona syuo nĩ mũsingi wa sacco ĩno kũvalũka, nũndũ members they are not happy. Mekuwa mũyo, metwawa, metũmĩwa draconian laws, mĩao ya lasima. Ĩtina wa livoti ya kwaa kwa mamilioni ma mbesa kwa nzĩa sya wangangany'a, o na kũtw'ĩka ĩkoani yĩ kotinĩ na ũkunĩkĩli nĩũendee, amemba me na kyeva na kĩũũyũ kĩnene. Yo ilovia sya amemba aa syĩ ũsũvĩonĩ? But our money is safe. Very safe. Very safe, I'm telling you. The board and management are closely monitoring the matter and have taken the necessary measures to safeguard the interests of the society. We request everyone to remain calm, avoid speculation, and allow the investigations to proceed. Nĩ kenda kũmanya ũw'o wa ngewa ii, kwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa kana ũũ wa matukũ 20 mwei ũũ wa 8, saa 1 na saa 3 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya na ĩla tũmĩvatisĩte Wangangany'a Univision DT Sacco. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla wa kana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyoka. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, kũthama kyamanĩ kya UDA na kũlika kyamanĩ kya People's Party of Kenya, mũyumbe ũũ nĩwambĩĩie kũkũnĩa maleve kyama kĩĩ aitwaĩsya ndambũka ya kĩsionĩ kya Mũkũyũ kĩlio mbungenĩ kya Kiharu kauntinĩ ya Murang'a. Nyoro aineena na ene nthĩ nĩwaweta kana nthũ ya Kenya nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla wanangĩte mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya kwa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, vala wathana kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o kũelesya ene nthĩ ũvalũku wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Ndambũka ya Nyoro yũka masaa mavũthũ ĩtina wa amwe ma atongoi kũweta kana kyama kĩĩ kyake kĩetetwe kũaany'a kula sya ngalĩko ya ũlei mwaka ũselela. Kwa ĩla ya mbee ĩtina wa kwoseleela ũtongoi wa kyama kya People's Party of Kenya, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwonany'a wendi wake wa kwenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Mnasema ni one term. Wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Nyoro nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto aiweta kana ũtongoi wake ta wetethetye mathayũ ma Akenya, vala wamwatha kũmwony'a kĩkũngũ kya ũteti ĩvindanĩ yũkĩte. Mimi nataka nitangaze hapa, Adui yetu kama Kenya ni adui mara mbili. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Na ndio tunasema hivi sasa tukiwa Murang'a, tunaongeza speed ya kwenda Sugoi. Tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Nyoro yĩngĩ eweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũthũkũma e mũamba na atongoi onthe ma ũlei, na vala waleana na mĩvango ya onthe me kyamanĩ kya UDA ala matonya kwenda kũsemba kwĩvitha kyamanĩ kya The People's Party of Kenya. Viongozi wa ile wheelbarrow, ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako. Enda msikizane na yeye. Ka fitina na mtu. Wale wanafikiria ati watakuja kujificha ficha hapa, I want to tell them, I have a bigger agenda. I have more work on my plate. Kama mlikosana na mheshimiwa yeyote, na especially wale wamekosana na Mheshimiwa Matiang'i, mnamtukana. Nyinyi mumetukana Mheshimiwa Kalonzo. Nyinyi mumekuwa kazi yenu ni kutukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua kwake nyumbani, muende msikizane na yeye. People's Party haina nafasi ya watu wa matusi na watu wa fujo. Mũyũmbe ũũ nĩwawetaa kana ve na vata atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩkala vamwe na ĩtina maimantha ũmwe woo na ũla ũkaũngama kũsindana na President William Ruto nyuvaninĩ ũsu ũkĩte. Sisi kama opposition, wote tuungane, tusikuwe kuna function hii na ile ingine, wote tukae kwa meza na tutoe kiongozi mmoja mwenye atawania urais na tutoe mwingine mmoja mwenye atakuwa naibu wake wa rais. Tukienda August ya next year, tukue opposition iko na only one candidate, ndio tumalize hii safari ya kupeleka hawa watu wamepora Kenya Sugoi mara moja. Mũyũmbe ũũ ethĩwa ayĩendeea na ndambũka syake kĩlĩonĩ mbunge kya Kangema, kaũndĩnĩ ĩsu ya Murang'a, mũthenyanĩ wa Wakyumwa. Sya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa na ũkethĩa na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzo, na ĩndĩ ta kĩthĩo twĩ katĩnĩ o vanini. Twambĩlĩlye kauntinĩ ya Kitui vala mũvĩa wa mathaũ ungu wa ũtongoi wa minista mũvĩanĩ ũsu Phoebe Mũtemi watangaasa kũkwĩw'a kwa Governor's Cup. Mathaũ asu meĩmalanw'e kwambĩlĩlya matukũ 21 kũvikĩa matukũ 23 ma mwei ũũ, ĩndĩ yu makwĩw'a kũvikĩa matukũ 4 mbaka matukũ 6 ma mwei wa 12. Livoti ĩsu nĩ ngũmbanĩsyo kwa wĩthĩanu. Haya. Silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ ma Governor's Cup nĩyakũĩsya mathaũ asu ala meĩvanĩwe kwĩkĩka matukũ 21 kũvikĩa matukũ 23 ma mwei ũũ na kũthamĩĩwa kũvikĩa matukũ 4 mbaka matukũ 6 ma mwei wa Ndisemba mwakanĩ ũũ. Ũũ waumbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ ũsu Phoebe Mũtemi vala waweta kĩtumi kĩnene kya kũthamĩĩwa kwa mathaũ asu nĩ ũnyivu wa mbesa vamwe na kwĩthĩwa amwe ma athaũki ma timu imwe me amanyĩw'a ma masukulu nĩ kana kũmanenga ĩvuso ya kwĩkonia na mathaũ asu ma Governor's Cup. Nĩtawa Phoebe Mũtemi, County Minister wa Culture, Gender, Youth, ICT, Sports and Social Services. Teams sya County Governor's Cup Finals, supporters na stakeholders, kana the Kitui County Governor's Cup County Finals, ĩla tũnavangĩthĩtye ĩthĩwe matukũ 21 to matukũ 23 mweinĩ wa 8 mwaka wa 2026, nĩtwamĩkũĩsya to Wakatano wa matukũ 4 to Wakyumwa wa matukũ 6 December 2026. Na kĩtumi kya kũkũĩsya tournament ĩsu nĩ kwĩthĩwa at the moment twĩ na finances sya kũ implement that tournament, nĩkwĩthĩwa nĩtwĩsĩ andũ ma Kitui kana the Kitui County budget ya financial year ĩno ya 2026-2027 ndĩnamba ũkĩlĩwa nĩ Office of the Controller of the Budget, na ĩtwĩsĩ tũyamba kũtũmĩa any finances unless we have the budget, nũndũ oyu tũyasya kana Kitui County Government yĩna budget. Nĩ kya kũ choose matukũ asu ana twĩ matukũ 6 ma December, nĩkwĩthĩwa kana these county finals tũna anticipatĩte kana syĩtha nzeo vyũ syũthaũkwa ĩvinda ya holidays. Na kĩtumi nĩ kwĩtha county final isu syaĩlĩte kwĩtha vano Kitui Central, na twĩ anticipate ya kũtũmĩa facilities sya our primary and secondary schools, na ĩtwĩsĩ kana Ministry ya Education, schools syĩ on session, vai ũndũ tũtonya kũtũmĩa those facilities. Kwoou nĩyo kĩtumi twasakũa mwei ũsu wa December. Na kĩtumi kya kelĩ nĩ kwĩthĩa athaũki ala twĩ namo katika winning teams, amwe moo nĩ syana sya sukulu. Mathaũ asu ma Governor's Cup kauntinĩ ya Kitui mwakanĩ ũũ mambĩlĩlisye mweinĩ wa kelĩ mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka ũũ wa 2026. Ngoma itakuwa inayo. Tũtiane na mathaũ asu ma Governor's Cup nĩ kauntinĩ ya Kitui, na ĩndĩ wĩvĩtĩkĩlya tũthi nthĩnĩ wa kambi ya Gor Mahia, vala kĩlavu kyu kya Gor Mahia no kyendee kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ ya Super Cup ĩla makatitiana na imwana sya Tusker nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla ĩkathaũkwa wa kyumwa ũkĩte kĩwanzanĩ kya Nyayo. Kavindanĩ ka mawĩyũmbanĩsyo asu nĩ kana kocha wa Gor Mahia Charles O'Connor, mũsyawa wa nthĩ ya Ghana, nĩwaeleisye kana we nde na ũthũ na ũla ũnaĩ mũthaũki wa ĩtina kĩwanzanĩ kwa ĩsyĩtwa Mohamed Siraj. Sami Muteti, katini o vanini. Kĩlavu kya Gor Mahia no kyendee kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ ya kũvingũa ligi ya FKF Super Cup, vala timu ũsu ũkathaũka na timu ya Tusker wa kyumwa ũũ nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kũthokya ligi ya Premier va nthĩ ya Kenya. O kavindanĩ kau, kocha wa Gor Mahia Charles O'Connor nũleanile na maũvoo ma kana methĩĩtwe matekwĩw'ana na ũla ũnaĩ mũthaũki wa kĩwanzanĩ ĩtina Mohamed Siraj. In one of the training, I think our first session in training, he came with Siraj, with the idea that Siraj wants to go to have playing time. And I was surprised because here we are, a guy who they seem asked to go on loan because the demands probably are too high for him and all, and he wants a playing time. We allowed him, and he's come back. And I think in his first match in Kagame, he did well. So I even praised him in my press conference. He wants to leave. I was surprised, you know, why he said, and I asked him, "Don't you want the competition? Don't you want to compete? You know, you have a chance of playing." Indeed, sometimes we look at how we go. And I've also had personal discussion with him in Rwanda. Of articles that I don't have a problem with any player, not just Siraj, but any of the players. Why would I have issues with them? They are all demanded to work, and the demands are high. And so we want everybody to perform so that when given a chance, you'll be able to perform. And that is how I work. You know, I don't have a personal issue with anybody, and I won't do that. So I was surprised to hear that I don't like him, I have issues with him and stuff, which is not the truth. Mohamed Siraj nũnathamĩĩe kĩlavunĩ kya Tusker na ethĩwa aikinya kĩlavu kyu nthĩnĩ wa season yũkĩte. Ndiripoti ya Mũtongoi Mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Mic holder. Na ĩndĩ ndiũlilikany'a nĩ kana ĩthaũ ya Super Cup nĩyo ĩtũmĩkaa kũvingũa ligi ya Premier vaa Kenya na ĩkathaũka wa kyumwa ũũ nthĩnĩ wa kĩwanza kya mathaũ kya Nyayo. Na ĩndĩ kwa mũvoo ũsu, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũai, na ĩvinda wĩvĩta kũzũna ta kĩthĩo tũkatina o vanini kwa ĩnũtia mokonĩ make Stephen Mwema, mũminũkĩlĩle vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Kuma kwakwa nĩ kwatĩsya kĩwĩoo kĩseo. Tiwa nesa. Syaĩsya twaatĩanĩsya na Rockefeller Mũtũa nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, saa 3 nĩtũkũka. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.